salute una mami dem and my papa dem, and I welcome una for Corona True Tori. I thank una say una come back for come get una true tori from we. I wan tell una how this story, this coronavirus dey waka right now for this world. For this whole world, 1,133,758 people don be confirmed for get this disease. And for this whole world, 62,784 people dem don die. For Africa, 6,420 people don be confirmed for get the disease, and 238 people dem don die. Wan welcome una again for Corona True Tori. My name na Gwen. My name na Dija. And my name na Philo. So we wan introduce una today so for one of una pikin dem wey don learn big, big book. So, e be na one of our brother dem. E be lead for infection prevention and control for WHO Africa. Im name na Kevin Usman. Hi, Kevin. Hello, I salute you. Thank you, Kevin, for joining we today. The first question wey I wan ask you na say, wetin be some of the special circumstances dem wey COVID-19 dey prevent for we Africa, wey e no dey prevent, e no dey present to other countries? Like, wetin be the special circumstances wey na only we African dem dey face am, or na mostly we dey face am? Thank una very much for this opportunity for share my own small knowledge wey I get about this virus for our community. I dey talk for una today as una pikin, una brother, una cousin, una friend, not as WHO personnel or person wey dey work for WHO. The benefit wey we get here na say at least I get small information wey I fit share with una today, but in my own capacity. So Africa, as una know, our problem dem plenty. I see somebody put some picture yesterday for Facebook, say e don shidon for e village, e no even get passport, sick don come meet e for there. And I no be fit help but for relate or at least for share the person e sentiment, because we no get the capacity for handle this disease wey dey challenge the rest of the world in terms of our healthcare infrastructure, wetin we dey call am hospital services. So as we know, this sick start for China. Chinese dem, within 2, 3 months, dem don finish with the sick because dem get enough nurses, dem get enough doctors, dem get all kind big, big machine dem, all kind strong medicine dem, and, of course, big, big hospital dem. If una remember, for some place, dem be even build hospital with 1,000 beds inside 6 days. So we will not get we that kind infrastructure. Our clinic dem no dey waka fine, not to talk about hospital. So na our big, big problem that for Africa. If this sick come reach for here, the way e dey come for other country dem, as e dey for Italy and for America, e go cause plenty problem because we just not get the means for take care of that number of people. You also think say reporting and reporting the disease na another challenge, like testing and reporting. Na one of the issue dem wey we dey face am for Africa. Absolutely. As again, na part of this infrastructure wey I dey mention, when you talk about health systems, na a whole component, na a whole, how we talk, a big, big part of, I don't know the word for use am for Pidgin, but you get a whole set of issues dem wey you get for look at. You get for look at laboratory capacity. You get for look at even the lab technician, the way dem dey do the work. You see, and then the machine, the way dem dey use am. When this thing dey start, Africa be get na only two laboratory dem for inside Africa wey we fit test for this disease. Now, laboratory dem don almost dey for all kind country dem, but again, as una remember, some of the machine dem no be all man sabi use am. So, yeah, challenges dem with testing, but e no mean say the lab dem no dey. So lab dem dey, the test dem dey go on, but e no dey go on at the speed wey we go like, so that we go fit detect people dem wey dem no well quick quick, so that treatment fit start and we fit isolate dem quick quick. So na another unique challenge that, but again, na part of the general weakness for the system. Okay. Okay, thank you, my brother Usman. I want ask, I know say you don talk small already about the situation, but I just want find out again wetin be the actual situation of COVID-19 for Africa and maybe for Cameroon, if you know, if at least you get a little bit knowledge about that, wetin be the situation? So thank you. If any man wan know wetin dey go on for Africa, WHO get a very good website wey you fit go on there, just go on the COVID-19 page. You go just Google COVID-19. E go take you for the main page for WHO. Then you go see interactive links dem wey go tell you situational reports dem. E go give una situational report. You fit click on there, e go give you maps. E go give you real-time information on the data and the information. Now, specific to your question, as of today, I think na only maybe one or two countries. No, actually, as of today, na one country remain wey never get case. Wow. Na one country for inside WHO Africa region. Ma just remind una say when we dey look at Africa for WHO, we dey remove countries like Morocco, Egypt, and Tunisia. We dey classify dem na inside Middle Eastern country dem. So our own Saharan region, we get na only 47 countries, and whereas Africa get over 50 countries. So we wan clarify that. But for our region, just to answer your question, we get well over 5,000 cases dem, or approaching 5,000 if the data for today be updated. And specifically to Cameroon, as of this evening, I just dey read some document wey dem send am. We get 555 cases reported in Cameroon. And this one na official numbers dem wey government dey give we. So we no know whether the numbers dem any discrepancy dey, but we for WHO and we wey dey try for help people, we dey go strictly by numbers dem wey we get am from the country. So the one wey we put am today na 555 cases, and dem be spread out small. You know, we get cases now for different, different places, Bafoussam, as una know, Douala, Yaoundé, I be see e don even go reach for some side, even for Bertoua and Ebolowa and all that place dem. So e show say dey so the sick dey waka, and na the more reason that wey we need for protect ourselves, we need for stay for house to make sure say we no get exposure. So na the situation that, again, just because ma just remind all man, or at least point out say, yes, the sick dey for almost all country dem, but different, different country dem, their severity be a bit different. If you look at South Africa, Algeria, and now Cameroon, dem dey show the biggest number of cases dem, na country dem wey dey watch am very carefully. And then you get big, big country dem like Nigeria wey e no dey report as many cases, but we know say if e bad for Nigeria, e go wipe out quite a bit of people just because of Nigeria population. Thank you so much about that country update and for Cameroon in particular. The other question we really wan ask na say we don hear about recommendations, say make we do a lot of hand hygiene. But we wan ask say in particular for Africa situation or Cameroon situation, how people dey fit practice good hand hygiene? Yes, as una know, hand hygiene na wetin I dey call one of the most important thing for healthcare, you know, and general health. And we dey preach hand hygiene in several ways. You know, we get this alcohol gels, una don see am wey dem dey sell am for pharmacy. Some people dey even sell am for corner road, although we no know the quality for that one dem. And then you get the good old water and soap wey all we know am very well. And na wetin that we dey preach in terms of hand hygiene and how for clean hands dem for Africa. The problem again, going back to question wey our sister Adija be ask earlier about the unique challenges of Africa, water na one of our big problem for the continent. So if we dey tell people say make dem wash hand with soap, some mami dem no even get money for buy chop, let alone buy soap or for even connect water for house. So na some of that our problem dem that we get for face am. But nonetheless, we dey try for see how e go fine for share ideas dem as to how people dem wey dem no get water, dem fit do am, and plenty ideas dem dey. You know, if una look online for Google or for YouTube, una go see different idea dem. And one of that idea dem na something wey dem dey call am tippy tap, wey even person wey no get tap for village, e fit use am. All you need na two big stick dem, one dry stick for middle, you get some small jerry can, you flop water inside, you tie am for that stick, then you tie rope dey wey you fit match am, water go comot for the jerry can depending on how you position the jerry can. Then you fit tie rope, you fit tie soap, some small bar soap for on top the tree too, on top the stick, wey for wey you no get for touch anything, or you no get for go wash hand inside basin, like how we dey wash for chop food. So na some of the idea dem that we fit adopt am for Africa, and I will be happy for share some of that resources dem. E be widely available on Google, but we get for place wey I dey work, dem don put out a very nice video on how any man fit build am and how e dey work. So I go encourage people for use am. The other thing na say, when water and soap e no dey, or if soap no dey for wash hand, people fit buy that hand gel dem, and that hand gel dem, when una dey buy am, make una look out because una get for look the ingredients dem very well. If mami dem buy that gel dem, make dem make sure say dem find person wey sabi read fine, make e look wetin dem write am on top. Because now all man dey try for make money, criminals dem go mix all kind thing try for sell am for we. So when you buy that gel, find somebody wey e fit look am, wey sabi read, go make sure say the gel contain at least 70% or 60% alcohol inside. Then dem dey make am with glycerin and some kind thing dem so that e no go spoil your hand. So the things dem na for look am. Lastly, if una dey for place wey soap no dey, and then una no get money for buy that gel or any alternative, eau javel, as we dey call am for Cameroon, e dey for store plenty. And eau javel, if I remember, e no over dear. So you take small eau de javel, you mix am inside water, and the mixture be very simple for way wey e no go spoil your skin or e no go burn your hand. For wetin wey we dey tell people make dem do for house in order for wash their hand with eau de javel, na for take 1 teaspoon, and na simple measurement. If you go use 1 cup eau de javel, make sure say you mix am with 9 cup water. Na the safety level that wey e fit disinfect your hand, but wey e no burn your hand. If you use 1 teaspoon eau de javel, make sure say you use 9 teaspoon water. 1 to 9. So na 1 to 9 combination. So 1 to 9 combination for anything. If you use na pot, maybe na 1 pot eau de javel and 9 pot water. So na so we dey look am. How much you wan use am for clean and wetin you wan use am for. Not only you fit use that one for wash your hand quick quick, you fit also use am for disinfect, wipe places dem for house, for keep places dem very clean and decontaminated. Over. Thank you so much. Like, so you don give me some information dem wey I no be know am at all. I really, really appreciate all of that. Another thing wey dey bother me a lot, wey I wan ask na say, how we fit really practice social distancing for Cameroon? Like, how e be difficult. We are people of community. And so how we fit, wetin be your recommendation for practice social distancing? Una know, you know, I get that question a lot. I dey get am a lot, even here for Brazzaville, wey I be dey train some people dem wey dem dey clean our compound dem. Some man be ask me, some man tell me say the bed wey e dey sleep dey, e measure 1.5 meters. Me and then e house na one bedroom house. E get small parlor with two pikin dem. So if I dey tell you say social distancing, you no understand wetin I mean, because e mean say you need for run the house. The truth na say, unfortunately, the man be right, because na the reality that for a lot of our communities, and even our culture no even allow sef say make we separate too much from each other, close people. But that notwithstanding, we need for also remember say so we dey deal with a very unique circumstance here. We never, for in the history of the world, the closest wey dem see the kind sick be na 1918. Even some of our grandmami dem, dem no be don born dem. And so the one na historic thing wey dey affect all man, and we dey take all kind measures dem. E go need say make we make some small sacrifices. So wetin I go ask na say, or I go recommend na say, for place dem wey be tight, like for house dem wey small, we just need for make sure say this we do our best for maintain that social distancing inside house. And that one dey be even more important if somebody start make like say one get small catarrh, e get small fever, dem no know side wey e comot. That person go need for find im own small corner dey there, even na for one bedroom, make e find some small mat put for down dey there, make sure say no man no dey for e corner. Now, the other aspect of this social distancing na for comot for outside. You know, I think we don get evidence say this so for stay for your house and for avoid for turn turn for outside, because you no know people dem wey dem get the sick. Because this sick dey so na one of the first sick dem this for the world wey you dey transmit am wey you no even get symptoms. So when you comot for outside, you no know who get am, because person fit dey wey e get am, but e no present any symptom. E no get no cough, e no get no catarrh, but e dey spread the disease. So e go be important say even though our community dem we be keen or we be so happy for go salute people, you know, mix for inside market, do all kind thing dem. Time for really take that step back don reach. Time for take that step back don reach. Na sacrifice wey we as African dem get for make am. And na painful sacrifice, but if we no make am, we go get for pay with plenty losses of human lives. So I just want to emphasize say na true, our community dem be very tight, and we no know wey this palava for separate people plenty, but we'll just get for manage at least for a short time so that we no lose plenty lives dem. Over. Thank you, thank you, Osman. Another question wey me I get am na say, you think say na time this we get for dey tell our people dem make dem wear mask? Yes, as a matter of fact, na one of WHO recommendation dem that. We get circumstances dem under which we dey tell people for community for wear mask. I know say all over the news, I don dey watch news, some country dem don already start push say make all man wear mask. You know, we never, as for place wey me I dey work, we never make that recommendation yet for all man. But person wey no well, person wey get symptoms, get for wear mask for inside community. Na absolute, na necessity. E be very important make that person cover e face, e mouth and e nose, because na the way that disease dey spread once you be symptomatic. The droplets dem, the small, small particles dem for spit wey you dey cough am up when you cough. If you no well, you cough that, you cough so e touch any man, the person go sick. So under those circumstances, we dey ask say make people wear mask for community and for house. So if me I no well now for the house, I go need for go hide for inside some room, isolate myself. But also, if I get for come in contact with any man, I go need for make sure say dey so I wear mask. And so we dey recommend now say if you even get any cough symptoms or any symptoms, you no even get for dey turn turn for outside. You really need for go find your place. Shidon, alert the authorities dem wey your country don recommend make una alert dem. Then make dem take decision as to how dem go manage you, how dem go test you. But in the absence of that, we go ask make you wear mask for protect other people dem, make people no get sick in case you get na COVID-19. For now, we never yet ask make all man wear am. We know say na recommendation wey plenty country dey adopt am, and na good thing say country dem dey take that initiative for protect all man. So, but for now, we never yet really make that recommendation. Okay. We want thank our brother Osman for coming on for this particular special edition of Corona True Tori. Mami and Papa dem, we thank una as usual for watching we.